Aaqqissuuneq angusarparput timi tarneq anersaarlu oqimaaqqatigiikkaangata. Aallakaatitani tulliuttuni sukumiisumik sammisassavut tassaapput pisuussutitta pingaarnersaat meerartavut. Meeqqat peqqissusaat timimillu aalatitsinerat sammissavarput aammalu qanoq iliorluta meerartatta peqqinnartumik ataatsimoorfiusuni peqataalernissaat sulissutigisinnaanerput takusaqarfigissavarput. Meeraanermut nuannersumut aammalu nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaanngornissatsinnut tamanna aqqutissaavoq. Immikkoortumi uani inuusuttut sammissavagut. Peqqissuunerput ilorrisimaarnerpullu sorpassuarnit sunnerneqartarpoq. Timi tarneq anersaarlu qulequtaralugu aallakaatitatsinni siuliini peqqissuunitsinnut takussutissiaq saqqummiupparput. Taanna takoqqilaariartigu. Peqqissutsitsinnut atugarissaarnitsinnullu pingaarutillit suulluunniit eqqumaffigivisigit? Ilisimagutsigit immitsinnut avatangiisitsinnullu pitsaanerusumik iliuuseqarsinnaanerussaagut. Pissutsit peqqissutsitsinnut aamma atugarissaarnitsinnut pingaarutillit takussutissiap uumap takutippai. Inuunerinneq, inuit ataasiakkaat namminneq inuunermik ataqatigiinnerannik aamma isumaanik misigisimanerannik aallaaveqarpoq. Ataatsimoorfinni isumaqarluartuni peqataaneq peqqissutsitsinnut atugarissaarnitsinnullu pingaaruteqartorujussuuvoq. Ilaquttat ataatsimoorfinni pingaarnerpaat ilagivaat. Timi tarneq aamma anersaaq, timip tarnerup aamma anersaap takussutissiami nigalimmiittut tamaasa ataqatigiissippai. Peqqissuseq, atugarissaarneq aamma inuulluataarneq peqqissutsitsinnut pingaarutilinnut tamanut oqimaaqatigiissitsinissamut tunngapput. Takoriikkatsitut peqqissuunitsinnut ilorrisimaarnitsinnullu ataatsimoornerit isumaqarluartut pingaaruteqarluinnarput. Inuusuttuaraanequlli nalaani inuusuttuaqqat timersornermi sunngiffimmilu sammisani allani peqataatiinnarnissaat ajornakusoorsinnaavoq. Tamanna pillugu ilisimasaqarluartunik naapitaqalerpugut. Pikialarfimmiippugut, Ingelise Olsen issiaqatigivaa, immaqa imminut ilisaritilaartuuguit. Ja, tassa uanga Ingelisemik ateqarpunga. Innuttaasut peqqissusiani ilisimatusarfiani ilisimatusarnermut ataqatigiissaarisuuvunga. Ja. Nalunngilara meeqqat atuartut peqqissusaat ilorrisimaarnerallu pillugit misissuisoqaqqammersoq. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk inuusuttagut pillugit misissuinerit qanoq oqariartuuteqarnersut? Ja. Tassami meeqqat atuartut misissuiffigineqarnerat tassa taanna HBS-i Kalaallit Nunaat 2022-meersoq ilisimavarput soorlu atugarliorneq aammalu aanngajaarniutinik atuineq ukioqqortusiartuaarnermi qaffakkiartortartoq. Tassa imanna soorlu oqarutta 11-nik ukiullit aalakoornartunik imigassartorlutik misiliisimasut ikittunnguupput. Kisiannili 9. 10. klassini atuartut tassani erserpoq 40 procentii tupamik pujortartartut aammalu 31 procentii imaattoq snus sunoorsinik atugaqartartut, kisianni tassani ullut 30 kingulliit iluanni. Aammalu erseqqissassavara imaattoq sumiiffimmi imaluunniit nunap immikkoortuini aammalu ukiui naapertorlu assigiinngillat kisitsisit. Aamma soorlu eqqarsaatigigutsigit meeqqat timiminnik aalatitsisarnerat pillugu. Tassani aamma takuneqarsinnaavoq meeqqat 5. klassimi 10. klassimi atuartut 23 procentii timiminnik ullut tallimat arfineq-marlullu iluanni nalunaaqutaq akunnera ataatsimik atuisarlutik nalunaarsimasut. Tassani kisianni sukumiinerusumik meeqqat timiminnik atuisarnerat ersarinnerusumik misissuiffigerusullugu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffiat peqatigalugu misissuisussaavugut, tassani soorlu timimik aalatitsinermik uuttuuteerannguaq iluaqutigalugu. Paarisamiippugut, nikorfaqatigivara Tina Evaldsen, immaqa imminut ilisariteqqaalaartuuguit. Uanga Tina Evaldsenimik ateqarpunga, Paarisamilu pisortaallunga. Meeqqat inuusuttullu sunngiffimmi ileqqut pitsaasuniiginnassappata, qanoq tapersersorneqarsinnaappat soorlu assersuutigalugu timersornermi imaluunniit sunngiffimmi sammisaqarnermi unittuunnginnissaa? Pingaarnerpaatut taasinnaavara angajoqqaat suleqatigiilluarnissaat. Meeqqatik tapersersorlugit taavalu aamma arlaatigut ila meeraq apersulaarlugu suna soqutigineraa, soqutigisat aallaavigalugu sammisaqartitsineq, kisianni aamma soqutigisat ilaannikkut nikerartarmata. Taava immaqa angajoqqaat suleqataallutik, ikiuillutik, immaqa soorlu timersornerup iluaniusinnaavoq håndbold arsarneq. Imaluunniit allatigulluunniit sammisaqarnermi angajoqqaat suleqataagaangamik meeqqat aamma immaqa piumassusaat taavalu aamma attatiinnarnissaat taanna ileqqoq. Immaqa tassuunartaatigut ikorfartorneqarsinnaagami. Una tapersersorneqarneq qanoq ittoq meeqqat inuusuttullu pisariaqartippaa soorlu sunngiffimmi sammisani ataatsimoornernilu peqataaginnarniassagunik? Immaqa taanna meeraq oqaloqatigalugu, peqatigalugu sammisaqarnissaq immaqa tassani atorluarneqarsinnaavoq. Ukiut ingerlaneranni soorlu aamma meeqqat alliartornermini inuusuttuaranngoraangamik imminiiginnarnagit kisianni soqutigalugit, apersulaartarlugit, taanna angajoqqaat soqutiginnikkaangamik aamma meeraq immaqa piumassusaanut isumaqartorujorujussuugami. Taanna sammisaqarniarneq imaluunniit sunngiffimmi sammisassaqarneq pingaaruteqartorujussuugami ulluinnarni meeqqap peqqissusaanut. Ukua angajaarniutinut, pujortartarnermut imaluunniit allanut saaqqajaanerit taakkua qanoq pinaveersaartinneqarsinnaagamik isumalerujussuullutik. Kulturerput pinngortitarlu pillugit ilisimasaqarneq Issittumi inuusuttut ilorrisimaarnerannut peqqissuunerannullu pingaaruteqarluinnarpoq. KI-mik taaguuserlugu aallaarsimaarnerni inuusuttut utoqqaanerusullu ilisimasanik paarlaasseqatigiipput kinguaariillu akornanni kulturikkut ataqatigiinneq allisarlugu. Suliniummi uani aallaqqaataaninngaanniit piareersarnermi ukiup ataatsip sioqqullugu peqataavugut, peqataatinneqarpugut, piareersarluta angalanissat, sumiiffissat, sillimaniarnerit sorpassuit orninneranni, kikkut inuusuttut peqataassanersut, aammalu kikkut utoqqaat peqataassappat, tamakkua nassaariniarneranni peqataasimavugut aallaqqaataaninngaanniit. Kinguaariit inuunerissut tassa atuarissaarnermut tunngatillugu suliniutaavoq. Uani inuusuttut utoqqaallu assigiinngitsunik soorlu ukiup qanoq ilineranut tunngatillugu assigiinngitsunik soorlu kulturi, pinngortitaq, timi aammalu assigiinngitsunik ileqqunut tunngassutilinnut sammisaqaqatigiillutik aammalu ilisimasaminnik paarlaasseqatigiittarnerat. Aamma ilisimatusarnerup takutippaa soorlu ataatsimoorneq aammalu assigiinngitsunik sammisaqaqatigiinneq kinguaariit akornanni soorlu atuarissaarneq, oqaloqatigiittarneq, ataatsimoortarneq aammalu ilisimasanik aammalu kulturikkut paasinninnermut tunngatillugu ilisimasaminnik paarlaasseqatigiittarnerat. Aammalu una suliaq suliarineqarnikuuvoq innuttaasut peqqissusianni Ilisimatusarfik aammalu Qeqqata Kommunia peqatigalugu. Meeqqat takkuteqqaarnerminninngaanniit inuusuttuaqqallu utoqqaallu akulerunnarminni assorujussuaq tatiginerat naggataani erserpoq, soorlu aallaqqaammut takkukkamik, ukua pinngortitami inuusaaserpullu sammineranni imaakkami nerisassaatigut nunatsinni soorlu tuttut, qeeqqat tamakkua namminneerlutik misilikkamikkit, timitalerlugit suliaralugit namminneq aalisarlutik. Taamaallutik inuusuttut aamma namminneerlutik imminnut naammassisaqarlutik suliaqarlutik nuannersorujussuarmik misigisaqarfigaagut. Assaquttamiinnitsinni pilersaarusioqqissaanngilagut, kisianni tikinnitsinninngaanniit pinngortitamiinni nammineq. Soorlu namminneq qanoq ilusilersornissaa misigineruaat. Taava aalisariarput, neqinik suliaqarput, taavalu aamma pinngortitaq nammineerluni tunniussassaanik misigisaqarnerupput, ipullutik, naasortariarlutik, unnukkut namminneq illup aappaani sinillutik. Pinngortitarput nerisassaatigut ukua misiginerpaavaat aammalu inuttut paarlaasseqatigiinnermi utoqqarnik peqateqarneq inuusuttut peqatiginerit taakkua pissarsiarivaat. Alianaartorujussuuvunga, pissarsiaqarpunga aamma meeqqat taakku ilaginerini ila soorlu uanga kinguarinngisakka allat meeraat misigisaqarfigalugit. Siullermik inuuninni inuunerisimasara soorlu ila uterlungalusooq alianaarpunga. Aalisarlutalu, aalisakkerillutalu. Taavalu tutui pajutikkatta aamma taanna suliaralugu. Puisimik tikiuttoqarmat aamma neqilerilluta, portuilluta, qerititerilluta, akianut ikaatitilluta paarnaqulluttariaratta. Ippernaqarnermik majuaratta alianaarlunga ila nuna ukiut arlallit asimiinnginnama nuannarisorujorujussuara asimiinneq. Siullermik ileqqora ila ileqqorisimasarput taanna alianaarutigalugu. Peqqissiminngiippunga ilaagama nuannisartorujussuuvoq. Aneernerit ila soorlu sumi angalaarluta assaquttami pisulluta. Arfersuit avatitsinni isiginnaarlugit. Misigisaqartorujussuuvugut. Nukik immikkuullarissoq pilersarpoq inuusuttut inuusuttoqatiminnik misilittakkanik paarlaatseqateqaraangata. Game Greenlandimi inuusuttut suliniarput pitsaasunik sunngiffimmi ileqqunik inerisaaniarlutik tassanilu qitiulluinnarpoq peqataatitsilluni sammisaqarneq. Game Greenland tassaavoq aqqusinermi timersorneq. Taannalu nunatsinni pisariaqartipparput. Silamiineq peqqinnarpoq. Pinaveersaartitsinerit assigiinngitsut pisinnaapput. Pituttorsimanngitsumik meeqqat peqataasinnaapput. Kiisalu nunarput 2030-mi timimik aalatitsinerpaanngussappat timersuutit assigiinngitsut pisariaqartikkatsigit. Tassungalu ilaalluinnarluni aqqusinermi timersorneq. Game Makerinngortitsiniarluta campertitsivugut. Taava assigiinngitsorpassuarnik sammisassanik sammisaqartitsisariaqarpugut illaqattaaqatiginerujussuarluta. Playmakerit taakkuupput meeqqanut aamma sungiusaasartussat ingerlatitseqqittussat timersuummik, nutaamik meeqqat misilerusuppata tassa taakku Playmakerit meeqqat taakku tiguneqartussaavaat. Soqutiginnikkullu sapaatip akunneri tamaasa timersoriartarumaarlutik. Playmakerit ingerlatsineranni meeqqanut susassaqartitsiinnaratik inuttut ataasiakkaatut piginnaasaat qaffassarneqartarput. Ataatsimoorneranni pitsanngorsaatit assigiinngitsuusarput. Taavalu illoqarfimminnut nuannersumik pilersitsisarlutik. Maligassiuisuuniaraanni meeqqanut qanoq pissuseqarsinnaaneq. Taakku meeqqat isigisartik malittaramigit. Taava maligassiuisutut qanoq suut eqqumaffigissanerlugit taakku sammisaqattaarpaat. Aqqusinermi timersorneq ingerlatillugu pinaveersaartitsineq aamma ingerlasinnaasarpoq. Pinerlunnermut sanguffissaraluaq qinernagu aqqusinermi timersorneq orninneqarsinnaaniassammat. Taamaammat aamma illoqarfinni nunatsinni assigiinngitsuni pilersikkusupparput. Uani gamemi timersuutit assigiinngitsut pingasut qitiusussaapput. Ukuullutik aqqusinermi arsarneq, aqqusinermi qitinneq, niviarsiaqqallu ataatsimoorfiat taaneqartartoq Game Girls Zone. Uku niviarsiaqqat aamma immikkut sammineqarnissaat aamma pisariaqartikkatsigit nunatsinni timersortartut qiviarutsigit niviarsiaqqat arnallu ikinnerusuaannarnikuupput. Taakku aamma amerlisarniarlugit niviarsiaqqat ataatsimoorfiat immikkut aamma sammerusupparput. Nuannertorujussuuvoq taavalu kammattaartornarluni soorlu. Aajugorpassuit ilarpassuit ilagalugit. Nuannisarsuarput. Allanut innersuukkusunnarsuarpoq. Playmakerineq meeqqanut tunniussaqarsinnaanermut, taavalu meeqqanut sungiusaasinnaaneq, pikkorissaasinnaanissaq assigiinngitsunik imminut aamma tatiginerulernermut ilimagisinnaavara, attuumassuteqartunga tunngaveqarumaarpoq. Neriuppunga soorlu atorluarneqarumaartoq siuariarumaarluni. Soorlu. timersornerulerumaartoq. Angorusutaatartillugu angussaaq. Hvad er det bedste ved at gå til idræt? Altså de forskellige sportsgrene, I gør? Det er at få nogle mange venner fra andre byer. For eksempel, hvis man skal til GM, Grønlandsmesterskab, så er det jo ret sjovt at være en hold og være aktiv sammen og få mange forskellige venner fra andre byer. Så det er også en af de grunde til, at jeg dyrker sport. Og, ja. Da jeg startede sådan ordentligt volleyball sådan i damerne, så fik jeg mange venner. Og i sådan håndbold, fodbold, langrend. Jeg gik også til langrend, så fik jeg også venner. Og hvordan har man det sjovt sammen? Sådan en vennegruppe der til en sport. Hvad er det for noget sjov, man kunne have sammen? Når man sådan prøver at opnå, hvad man vil sådan, når man vil vinde, og så kan man vinde sådan sammen, som et hold, så det er ret sjovt at sådan opleve mange ting med sine venner og med sin hold. Det er også, for eksempel, hvis jeg kender en træk, og min ven vil gerne lære det, så kan jeg hjælpe. Så kan vi hjælpe hinanden og lære ting, som andre mennesker ikke kan, men hjælpe hinanden med at gøre nogle seje ting. Ja. Timersoqatigiiffiup Nuup assammik arsartartuini angajoqqaat meeqqaminnut tunuliaqutigiilluarput. Maanna qitornatik peqqinnartumik sammisaqarfiusumi ataatsimoorneranni tapersersorpaat. Pingaartorujussuuvoq tapersersornissaa, taava aallaqqaammut tapersiilluta panitta timersoraannginnermini kaannani timersoriarnissaa pingaartorujussuuvoq, taamatullu aamma atisaasa piareersimanissaat ullugissaarluni timersoriarnissaa pingaartorujussuuvoq. Angajoqqaatut siullermik suliarisarparput meeqqatta sungiusariarnerani ilaaneq tapersersuinermi tassuuna takutitsisarmat. Taavalu unammiffiini isiginnaariartarneq. Aamma malugisaratsigu isiginnaarneqaraangami suli takutitserusunnerusartut. Taavalu aamma holdi pisariaqartitsiffiani tapersersuisarneq assigiinngitsunik sammisaqartitsinermik ikiuuttarneq holdimut. Aamma sungiusaareernermi pingaaruteqarpoq oqaloqatigiinnissaq angerlarsimaffimmi. Sungiusarnermigut suut pissarsiarineqartut taavalu suut qaqeqqitassaapput eqqartorneqarnissaat. Taanna aamma pingaartittarujussuusarparput taavalu piffissanngoraangat holdi ataatsimoornissaa pisariaqarluinnarpoq aamma. Taamaallutik suli holdit imminut tatiginerulerlutillu nuannernermik kinguneqartitsisarami nuannaarnermillu. Aamma ila uagut meerarput pillugumi soorunami tapersersuivugut, kisianni aamma holdi ataatsimoortikkusunnartaramik nalunnginnatsigu ataatsimoorneq nukittuneruppat taava siunissagissaarnerusartoq. Taanna aamma pingaartittarparput. Pikkoriffeerpasillutigullu ataatsimoortitsisarneq angajoqqaatut aamma. Pingaaruteqarpoq tapersersuinissaq taamaammat. Isiginnaariarnerit tamaviisa imaanngilaq takkutissasugut kisianni alaatsinaalaarlugit susoqartaruni timersornerup iluani, håndboldip iluani. Suleqatigiinnerput aallaqqaammut aaqqissuukkiartorpoq immaqa imatut angajoqqaatut isiginnaariartartuusugut tapersersuisuusugut issiavinnaaqaleriartoratta taava tassani immitsinnut ilikkariartorluta angajoqqaat. Immitsinnut ilikkariartoriaratta taava qanoq suleqatigiissinnaaneq tassani aamma ilikkariartuaarparput taavalu taakkuunerusarluta immaqa susoqassagaangat suleqatigiittuartartut. Suleqatigiinneq apeqqutaalluni susoqarnersoq timersoqatigiiffik Nuummi. Håndboldimi GM-imiluunniit imaluunniit bymesterskabimiluunniit taava Kissatilluta angajoqqaaqatigiit immitsinnut akisussaaffimmik tunisarpugut. Taava peqatigiilluta, taava ilaqutariit immitsinnut takorluulertarpugut, qanoq oqassuunga. Isigilertarpugut pinngitsoorsinnaanata kipilluta ilaanni. Imanna suliassaqartorujussuusanngilagut kisianni isumalerujussuupput taakku suliat annikikkaluartut holdimut taakkununnga sullitatsinnut. Qiimanermik taava nukimik tunisisarami taanna suliarannguarput uagut angajoqqaanut ninngaanniit. Uagut immitsinnut eqqarsaatigaluta iluanaarpugut meeqqagut mikisukasiullutillu timersortalernikuugamik. Timersorneq inuunerminni pigiliutigaarnikuugamikku qimakkuminaatsippaat. Kisianni soorunami aamma ulloqartarput timersornermi qatsussillutik. Taamaaligaangata taava apersuineq sooq suna peqqutigalugu unikkusunnerit, taanna pingaartittartorujussuuarput. Kisianni takutikkusunnerusarparput timersorneq tapersersornerullutigu uninnginnissaa anguniarlugu. Inuusuttuaraatit timimik aalatitsiinnarsinnaaqullugu tapersersorusuppiuk? Siunnersuutissat ukuusinnaapput. Maani kommunitsinninngaanniit taanna imaat iluarisorujussuuarput taamatut aaqqissuussinermi peqataanerput taavalu neriulluta aamma siunissami taamaattut tapersersorneqarluarumaartut, assorujussuaq innersuunnarpoq allanut tamanut taamatut ingammik una misigisariuaannanngikkaanni pinngortitamiinneq, nerisassiaatigut nammineq isumagineri. Tassa angajoqqaanut siunnersuutigissagaluarpara meeqqatit ila soorlu kalaallit tamakkuninnga nerisassaataanik ila suleqatigalugillu ilitsersorlugillu. Maajugisutut aallaqqaammut kalaalimerngit ila soorlu attornissaat ippaat. Kisianni kingornganut suleqataapput aamma. Neriussiannga angajoqqaat tamakkununnga aamma eqqummaarikkumaartut aamma kinguaassat nangitsisussat pissarsiaqarnerussammata. Angajoqqaat aamma pisariaqarami, oqarsinnaassuseq tapersersuissagaanni, imaannginnami meeraq ingerlaannaq oqarpat taava unissasoq. Timersornermiilereernikuugami ineriartornera taava pingaarpoq akisussaaffimmik tuniorassallugu soorlu træneriarnermi illit trøje uku tigulaassavatit, imerfiit piareerlaassavatit, arlaannik suliakkerlugu meeqqamut aamma iluaqutaasarpoq. Soorlu aamma ila uagut immitsinnut una eqqarsaatigeqqissagutta panigut inuusuttuaraannguleramik træneringorput, taanna aamma suli piumassusermik tuniserusunnermillu aamma taakkunanngaanniit meeqqanut allanut pinngortitsigami. Uagutsinniinnaanngitsoq kisianni aamma holdip iluani suliakkiilaartarnerit pingaartittarpagut. Aamma paasitikkusunnarpoq inuusuttuaqqat ataatsimuuleraangamik nammineq kulturiminnik pilersitsisaramik. Taamaammat aamma taakku nukittorsarusullugit illit inuusuttuaqqat aperisarsinnaavatit ullumi sulerivit. Ullumi inuusuttuaraqatitit sulereqatigivigit. Inuusuttuaqqat taamannak apersorneqaleraangata ammariartortarput, piumassusertik aamma qaffassarneqartarpoq. Taamaammat ingerlatsiinnarnissaat taakku aamma kajumilertinniarlugit, sunneeqataasinnaavutit apersorlugit kaammattorlugillu. Qujanaq isiginnaaqataagavit, neriuppugut ilisimasanik isumassarsianillu ilaqutariinnerup iluani atorsinnaassassinnik pissarsiaqarsimassasutit.